Bueno, aquí estoy grabando, 1, 2, 3, ok. Aquí estoy ready, que voy a trabajar. Como ustedes pueden ver, cómo está la nieve. Aquí les presento la nueva 2022. Ahí la pueden ver. Vamos a ver si ven. Esa es la 2022. Mira. Mira cómo está la nieve. Y esto aquí es una montaña. Mira. Comienza allá abajo, mira, mira, allá. Es el building que yo vivo ahí. Mira. Pues allá sigue la loma. Mira los carros como amanecieron, mira. Sigue, sigue la tormenta. Pero hay que trabajar. Ok. Right.